Selâm aleyküm, meraba, ürmetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Ve bugün fevral ayınıñ 26 künü ATR telekanalınıñ yayınında Saba programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve Doğrusını aytayım sizge, saba programmasınıñ auditoriyasını sağınmadım desem, yalan olur. Onıñ içün bu afta devamında, beş kün devamında Seytumer bey Seytumerovden men bayraqnı alam ve bu saba programmasını men alıp baracam. Bu munasebet ile, ürmetli dostlarım, mına iş aftasınıñ birinci kününi, yani bazarertesini, Beraberlikte siznen başlağanımın içün aqiqaten de çoq quvanam, dep aytmağa mümkün ve saba şeriflerimiz hayırlı olacağına ümütlerni besleyim ki, Ukrainanıñ paytahtı Kiyevde ava sıcaqlığı sıfırdan aşağı 16 gradusnı teşkil etkenine baqmadan, sizlerle beraberlikte uyanıp qalplerimizni sıcaq etmege tırışacaqmız bugün programmamız devamında. Lâkin, elbette ki, olıp keçecek ve muzakere etilecek sualler o qadar da sıcaq degil ki, bugün eger ki biz sanğa, taqvimimizniñ sanına baqsaq, bugün 26 fevral künü ve aqiqaten de çoq mesüliyetli, çoq meraqlı ve bir çoq adiselerniñ yüz bergenine belki de körümli bir künlerden bir kün ve adise dep aytsaq, yalan olmazdır, çünki aynen şu kün, fevralniñ 26sı, bizler içün, menimce, aytmağa bile kerekmey, çoq müim adiseler ile saqlanılıp qaldı. Bugün biz programmamız devamında şu künniñ emiyeti aqqında muzakere etecekmiz ve, elbette ki, bizim programmamıznıñ ekinci mevzularından biri bu raatlıq künleri devamında yüz bergen soñki adiseler, hususan, malüm olğanı kibi, raatlıq künleri devamında Qırım birdemligi teşkilâtınıñ toplaşuvı olıp keçken edi. Anda nasıl sualler muzakere etildi, nasıl qararlar alındı ve nasıl hulâsalar çıqarıldı, biz studiyamızğa teşrif buyurğan Skype vastası ile musafirlerimiz ile muzakere etecekmiz ki, ekinci meselelerden biri bu, elbette ki, haberler, olıp keçken soñki adiseler. Ve programmamızğa başlaymız, ürmetli seyirciler. Eñ baştan aytqanım kibi, siz de bizim yayınımızğa qoşulıñız. Ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon nomerasını köstere, 0 73 419 41 58 degen telefon nomerası ile bizge telefon açıñız. Sizni meraqlandırğan sualleriñizni studiyamızğa teşrif buyurğan musafirlerden ögrene bilesiñiz cevaplarnı. Biz ise programmamızğa başlaymız ve 26 fevral künü. Aynen şu kün 4 yıl evelsi, 2014 senesi, Qırımnıñ Yuqarı Şurası yanında büyükten büyük bir miting keçirilgen edi. Bu mitingge 15 biñden ziyade qırımtatarları çıqıp, Ukraina birdemligine qol tuttılar. Bu miting yanında, malüm olğanı kibi, da Rusiyege qoşulmaq tarafdarları da kelgen, olar çoq degil edi, lâkin Qırım ve rus bayraqlarını köterip, separatistik areketlerge çağırmağa başladılar. Resmiy şekilde aynen şu kün, ürmetli seyirciler, müim bir kün edi, aynen şu kün bir çoq qırımtatarlar toplaşıp, kendi biraz kelecekke ümütlerini besley ediler. Lâkin şu künden soñra, yani 27 fevral künü, endi Yuqarı Şura zapt etildi. Şu yerde, ürmetli seyirciler, şunı qayd etmege ister edim, bu adiseler neticesinde bir çoq qırımtatarları zarar kördiler. Bu adiseler neticesinde Qırımtatar Milliy Meclis reis muavini Ahtem Çiygoz apishanede tutuldı. Sanki dersiñ bu mitingni teşkil etkeni sebebinden bir çoq qırımtatarlar mesüliyetke çekildiler. Bizim studiyamızğa Skype vastası ile hususan bu mitingde bulunğan, bu mitingniñ inceliklerini tarif ete bilecek insan bağlandı. Zair ağa Smedlâyev, Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi, biz ile Skype vastası ile şimdi bağlandı. Onı selâmlamağa teklif etem. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun cümlemiz. Zair ağa, bugün 26 fevral künü. Siz nasıl hatırlaysıñız bu künni? Asıl da bu. Bizim arekette olğan kibi bir basamaqtır. Niçün degende, küreş, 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 ale bugüngeç küreştemiz. O da küreşniñ bir areketi edi, işte, bir künü edi. Aman, yazıqlar olsun, bu, demek, küreşten soñ, biraz bu areketten soñ deñişikler oldı. Biznen bağlı degil, çet memleketniñ askerleri kirip, demek, Qırımnı zarf ettiler. Mına, başından aytmağa bu qadar, qalğanını şimdi sual berseñiz, cevap bererim. 26 fevral künü Miting keçirilgen edi Ukrain Qırımnıñ Yuqarı Şurası yanında, anda bir çoq qırımtatarlar toplaştı. O kün, Zair ağa, siziñ tüşünceñizge köre, ne içün halq, ki biz bilemiz, bu miting bir-eki kün içersinde ilân etildi ve bu qadar insan bir-eki kün içersinde toplaştı. Siziñ tüşünceñizge köre, ne içün aynen şu kün o qadar qırımtatarlar çıqtılar Ukraina bütünlügine destek etip, sizce is ettilermi, şimdi-şimdi bir şeyler olacaq? Bilesiñiz, bizim halqımız eşitken, mına, Qırımnı ayıracaqlar, Rusiyağa qoşacaqlar, öyle bir qarar qabul etilecek dep eşitkende, genetik şekilde tarihte bizde qalğan bu Rusiyadan qalğan basqıları, basqıları. O sebebinden, ebet, milletke çoq añlatmaq kerekmey edi. Millet keldi, qoşuldı ve bu saqıntılar bugün körüne. Rusiye iç bir zaman bizge insan şekilde davranmaz, insan şekilde baqmaz ve bizim millet qayıp etmege areketlerini devam etecek. Ve öyle de bugün yapa. Eger mına hatırlasaq o künni, 26 fevral kününi, siz o kün endi Milliy Meclis azalarınen beraber bile ediñizmi bu şeylerniñ başlaycağını? Yoq, böyle ketişat olacağını, ebet, haberimiz yoq edi. Biz bile edik, şto, demek, Rusiye tarafdarları onda toplanacaq. Amma rus tarafdarları siyasette çoq yoq ediler. Mına sözden biraz önce bu Qırım parlamentosı seçimi keçken edi. O zaman zornen, zor bütün rus teşkilâtlar toplanıp, faizni zornen, onıñ içün olarnıñ o qadar destegi yoq edi. Rus askerleri kirgenden soñ, ebet, olar qanatlandılar ve çoqsuları, demek, asıl da ne olacaq, ne olmaycaq, olar ögrendiler öyle bir ırğat boysunmağa. O sebep bir qarşılığın, bir narazılığın körsetmediler. Bunen beraberlikte, Zair ağa, eger biz 26 fevral kününe köz taşlasaq, bu kün aqqında laf etmege başlasaq, ertesi kün endi ne vaqıt aslında bu fikir peyda oldı ki, mına Qırımnı zapt eteler? Ne vaqıt endi Milliy Meclisnen beraber em de siz, em de Qurultay delegeleri añladılar, şimdi bu kibi adiseler ola, yüz bere, Qırım zapt etile? Bu añlayış ne vaqıt keldi endi bizge? Nasıl tüşünesiz? Bilesiñiz, bu añlaşma mesele 2008 senede endi añlaşıldı. Bu Gürcistanğa askerleri kirgen zamanında. O zaman bizim bir qaç ortaqlı Rusiye elçiligine barıp ariza berdiler, Putin pridi, Putin vvedi. Emet, şimdi olar muşkül alda qaldılar. Olarnı qullandılar, ana o rezina bir şekilde bir şey bar, olarnı aynı şekilde qullandılar da, bıraqtılar çetine. Aman millet nasıl alda qaldı. O eşekler, ayvanlar tüşünmedi. Bugün peşmanlar, amma endi kimer şeylerni deñiştirmege çare yoq. Ondan soñ bu. Seneden soñ başlandı bu areketler, pasaportalarnı bu tekrardan Meclis bu aqqında aytqan edi. Baqıñız, soñu yaramay olacaq. Ondan daa başqa bir eki davranışlar olğan zamanda, 21 yanvar ayında bu Cumhurbaşqan binanıñ yanında olğan çoq bir qaç kerelerde bizim alımız ne olacaq, vaziyetimiz ne olacağın Meclis bildirdi. Amma yazıq olsun, Ukrainada Meclis aytqanına bir kimse qulaq salmadı. Tam ters siyasetler alıp bara edi. Büyük Ukraina duşmanı bizim qırımtatar halqın dep bütün gizli hızmetler, başqaları bizge qarşı davrana ediler ve bizlerni ükümetniñ, demek, rehberliginden çetleşmek daima tırışa. Elbette ki, işte, böyle yapsaq, böyle olur edi, ya da öyle yapsaq, şöyle olur edi degen sözlerniñ bugünde bugün, ne yazıq ki, endi manası yoqtır. Lâkin men kene de sizden soramağa ister edim. Mına siziñ tüşünceñizge köre, 26 fevral künü miting keçirilgen soñra ve 27 fevral künü endi zapt etilüv başlağanından soñra, siziñ tüşünceñizge köre, eger ki qırımtatarlar qalsa ediler o kün Yuqarı Şura yanında, çadırlar qursa ediler, ketmese ediler, bu mitingni terk etmese ediler, bir de bir şeyler deñişer edimi? Aslında mümkün edimi bizlerge, qırımtatarlarğa ve Ukraina bütünlügine qol tutqan Ukraina vatanperverlerine bu eki-üç ay içersinde referendumdan ögde bir de bir şeylerni deñiştirmege? Nasıl baqasız? Bilesiñizmi, qalsalar bile, binada qalsalar, meydanda qalsalar bir şey deñişmez edi. Neçün degende, bu rus askerleri endi Qırımğa kirgen ediler, azır edi, çoq qan töküler edi, çoq adam aman bu olarğa qarşı bir tesirli dava edi. Neçün degende, yazıqlar olsun, Ukraina askerler satqın olıp, olarnıñ tarafına keçti. Bu, demek, aq-uquqnı qorçalav organları da aynı şekilde davrandılar. Meydandan soñ kelip, tekrardan olar siyaseti, bizim milletimizge qarşı davranışnı devam ettiler. Mına, Qırım endi zapt etilgeni soñra, siziñ tüşünceñizge köre, ne vaqıt endi qırımtatarlarle nasıl qırımtatarlarnen özüni nasıl alıp barmaq içün siyaset yolları sizce ne vaqıt çizildi? Reşat Ametov bu alğa qalğan soñra, vahşice öldürilgen soñra ya da evelce, yani ne vaqıt bu qorqutuv sisteması endi sizce başlatıldı? Zaten bu qorqutuv sistema endi, demek, 27-sine olğan edi. Bir yerge bermez ediler ve silâlar endi soqaqlardan yürüme başlağandan soñ, biraz önce, demek, endi yüksek derecege köterilgen zamanda, bu Reşat Ametov qaçırılıp öldürgenden soñ, başqa bizim faalcileri, ukrain faalcileri, olarnı köteklep, çekiştirip-çekiştirip, bir qaç künlerniñ arasında Qırımnıñ sıñırına alıp ketip bıraqqanlarını bu mahsus körünsin dep, bilinsin dep yapılğan areketler. Sözden Reşat Ametovnı öldürilgenden soñ olar öyle bir saqlanma çareleri bar edi, işte kimse tapmaz edi, amma manası, maqsadı körsinler de, qorqsunlar da dep, bu bir öyle bir aktsiya. Kavkazda aprobatsiya yapıp, endi Qırımda da aynı şekilde davranmağa. Mına, Zair ağa, aqılıñızda olsa, 2014 senesi, yañlışmasam, ğaliba, mayıs ayında nevbetten tış Qurultay keçirilgen edi, doğrumı? Mart ayında. Mart ayında nevbetten tış Qurultay keçirilgen edi. Bu Qurultayda bir çoq çıqışlar oldı. İşte, yahşı çıqışlar oldı, yaman çıqışlar oldı. İşte, bazılarınıñ nutqundan iç beklenilmegen sözler çıqtı. Siz bu Qurultaynı nasıl Nasıl qıymet kesesiñiz 2014 senesi keçirilgen Qurultayda, çünki anda da meseleler muzakere etile edi, barmağamı devletnen çalışmağa ya da çalışmamağa. Bu Qurultaynıñ aslında emiyetine nasıl qıymet kesesiñiz? Ne içün o vaqıt bu Qurultay toplaştı ve anen devletnen işbirlik kibi meseleler muzakere etilgen edi? Bilesiñizmi, o vaqıt milletin bu silâlı aydutlarnıñ arasına, astına bıraqmaq kerekmey edi. Biraz vaqıt soqmaq kerek edi, dünyağa bildirtmek kerek edi, nasıl alda, nasıl vaziyette milletimiz qaldı. O sebebinden Qurultay olğanı ve Qurultay qararları, bellesem, doğru ediler. Qarar qabul etildi. Qırımtatar halqın devletçilik aqqında davranması tamam. Anavı devletnen bu devletnen öyle bir bir şey yoq edi ve Meclis emir berilgen edi, başqa areketlerni nasıl davranmaq endi Meclis baqsın da ve qarar qabul etsin. Men bellesem, bu Qurultay kerek edi ve doğru qararlarnı qabul etti ve kimer, demek, kim ne olğanı yüzlerin patmalap çıqıp teşekkür bildirgenlerini o da körsetti. Bunen beraberlikte, daa şunı soramağa ister edim, elbette ki, Qurultayda doğru ayttıñız, Putinge teşekkür bildirgenler de olğan edi. Lâkin mına endi soñradan işte devletke ketken insanlar da, çalışmağa ketken insanlar da soñra bu devletnen çalışılıp olamaz olğanını, mence, güzel ve aşkâr şekilde añlağan ediler. Lâkin buna baqmadan, işte, Qırım işğal etilgen soñra, atta Rusiye prezidenti Vladimir Putin qırımtatarlarğa reabilitatsiya aqqında böyle bir ariza çıqarğan edi. İşte, bu kibi, bu kibi vesiqağa köz taşlasaq, nasıl tüşünesiz? Mına, çalışamı ve qırımtatar tili, misal olaraq, bugün Qırımda nasıl vaziyette ve bu kibi reabilitatsiyasınıñ aslında, eger ki, çalışıp olanmasa, emiyeti nede edi? Sadece köz boyav edimi? Nasıl baqasız? No, birinciden, asıl da bu emir, o, demek, ayaqyolğa qatnap fiyatqa beñzer. Neçün degende, bizim millet olaraq aşağa tüşüreler, millet bir sırağa ketireler. O, ekinciden, reabilitatsiya zamanında bütün şeyler olmaq kerek edi. Birinciden, devletçilik qaytmaq kerek edi, ekinci, mal-mülkümiz, Paramız, başqa şeyler. Bundan ğayrı, bu ükümetniñ qabaat duyıp, kompensatsiya da yapmaq kerek. Amma ne oldı? Bunıñ arasında adam devletlerde bir-birini aşalap, kötekleşip, bir-eki kâğıtçıq aldılar, spravka na poluçeniye drugoy spravki o reabilitatsiyi. Ondan soñ, eger sen başqa bir Saña, demek, bir veteran truda bir böyle bir 500 kümüş alğan nadbavkanı almışsıñ, saña bu 500 kümüşni qoyacaq ekenler pensiyağa. Onıñ ne farqı bar? Şu 500 kümüş ya onı veteran truda alacaqsıñ, ya deportiv. Yalan da işte. Bu yalan Quvanıp, kemer soyları endi quvandı da, ana unitar kettiler. Quvanıp cüre ediler. Mına, den radosti, den radosti, nado obъявить dnöm radosti eken, bu emir qabul etilgen kün. Qayda o endi radovatsya ete? Yoq endi. Başqa aynı şekilde, aynı kanalizatsiya yollarına ketecekler. Men eminim. Qanları qısqa qaldı. Onıñ içün öyle bir boş vesiqalarda ana onı yapmadılar. Qanunda, Anayasada, Qırım Anayasasında sözden qırımtatar tili devlet tili dep sayıla. Yaşayış yoq. Mekteplerde satlar Ondan da ğayrı, devletin, Rusiye devletiniñ cumhurbaşqanı kele de, kelip baqmağa, ne sebebinden başqa tillerni ögrenmekteler rus tilinden ğayrı, neçün kimse zorbalay eken? A neçün meni bir rus tilini ögrenmege zorbalay? Neçün onı ögrenmeyler? Neçün men balalarım bugün mecbur yabancı tilde laf etmege? Neçün bugün mektepte insan şekilde ana tilge ögrenmey? Ne içün Anayasasınıñ garantı Anayasanı taptap? Mına böyle işte, em çoq qanunlarnı bozğan Anayasa garantı Anayasasını boza, qanunlarnı qorçalaycaq insanlar qanunları taptap keçeler. Mına öyle devlet işte. Qanun bozğunlıq aqqında ayttıñız. Programmamıznıñ, siz ile subetimizniñ ekinci qısmına keçmek ister edim. Bu, Qırım işte Rusiyege qoşulğan soñra yapılğan qırımtatarlarğa qarşı repressiyalar. Eger ki bu dört yıl içerisine Zair ağa beraberlikte baqsaq, köz taşlasaq, siz bir sistematik repressiyalar usullarını köresiñizmi? Olar başından başlayıp bu künge qadar nasıl deñişti ya da belki de deñişmedi, nasıl tüşünesiñ? Sisteması onların böyle tarafından faalciler, ekinci taraftan asıl bu ruletka kibi, kim rast keldi, onı aman qorquzmaq ve tek faalciler qarşı davranış yoq. Ve sözden dediler taraftan Meclis azaları ve onıñ tarafdarları, taraftan Hizb ut-Tahrir ve onıñ tarafdarları. Ondan ğayrı baqasıñ, kimse camige qatnay, namaz qıla, ne Hizb ut-Tahrir, ne başqa, onı da fırqağa qoşıp, oğa qarşı başladılar. Mına sözden soñ peyda çıqtı Tabliki Cemaat. Ve bir, demek, bir yerde duyulmağan bir teşkilât ve olarnıñ, demek, bütün qararlarında ve asıl bir yerde ne silâ, ne öyle bir şeyler ne yoq, ne qullanacaqlar, ne başqa bir. Amma olarnı da böyle. Hizb ut-Tahrirde de aynı şey yoq, silâ degen söz. Aman olarnı da terrorist dep saydılar. Meclisni bizde de, biz daima deymiz, qansız, silâsız davamız, biz beskrovnıy, nenasilstvenniy degen zamanda Meclisni de ekstremistik yoluna qoydılar. Ve ondan ğayrı, adam otura bazarda bir şey sata, bir şey qorantayım baqayım dese, keleler, qapı pencere baqalar, silâ taşımay, başqa yapa, cinaiy iş aça. Mına sözden İslâm Terekte olğan bu Girey Kulametovına qarşı areket, da, cinaiy areketini işini açtılar. Ne eken? Dedi, Budte vı proklâtı, ya? Qorqa ekenler. Ne içün? Qabaatını duyalar. Qarğışlardan qorqalar deseñiz? Qarğışlardan qorqalar, qorqalar. Zair ağa, mına repressiyalarnıñ sistemi aqqında laf etken vaqıtta, elbette ki, endi dört yıl keçti bu adiselerniñ yüz bergeninden ve repressiyalar olğance, elbette ki, bu, menim tüşünceme, qarğışlar analarnıñ nutqularından iç yekünlenmeycek. Siz nasıl baqasıñız, bu repressiyalar da devam etecekmi? Çünki böyle bir baqsaq, em de Rusiye prezidenti arefesinde olarnıñ aslında bulunması mantıqsız, degilmi? Bilesiñiz, bu künleri, bu aylar asıl yanvardan soñ gece-kündüz raatlıq bu hadimleri davranalar. Tekrardan Girey Kulametovnıñ anasına qabaatlınıñ aqqında cuma ertesi ketirdi. Raatlıq künü. Neçün degende, olar şimdi repressiv daa ziyade küçlendirmege tırışalar da ve seçimlerden soñ ta basqınlar olacaq, amma çoq olmaz endi. Neçün degende, vaziyetleri oña bütün dünyada devlet olğanın endi çoqsuları añlama başladılar. Ve soñra Suriyada davranışlar taraftan ne qadar adam barın aydutlıqta öldürilgenden soñ olardan otkaz ettiler. İh tam net, yoq eken. Ebet, endi yoq olar. Endi yoq ettiler olarnı. Aman ondan soñ Gutuda ne yaptı o? Bala-çağağa baqmay bombaladılar. Bayağı adam öldi. Bu anavı ayvannı yaralandırıp köşege basqan zamanında o ziyade tişley. Bu, dedi, devlet aynı yerge keldi. Köşede otura ve yaralı. Onıñ içün ta bir-eki zeerli tişlerini körsetecek o. Aman o keçecek, inşallah. Men eminim, qısqa zamanda. Çoq sağ oluñız, Zair ağa. Ve soñ olaraq sizden soramağa ister edim ki, bugün 26 fevral künü ve biz bilemiz, 26 fevral künü ile bağlı şimdi Qırımda davalar devam ete. İşte, kene de baqmadan ki, 26 fevral künü 2014 senesi bu Qırım da Ukrainağa işte ait edi dep aytmağa mümkün. Ki bugün de bugün elbette ki eñ müim figurant Ahtem Çiygoz azat etilgenine baqmadan 26 fevral davası bugün de bugün devam ete endi 4 yıldan berli. İşte bu davanıñ ketişatına nasıl qıymet kesesiñiz? Nasıl qıymet? Birinciden o asıl da aqsızlıq, adaletsizlik bu demek bir bugün de mahkemelerde olarnıñ işi baqılğan bir insannı qabaatlı dep duymayman. Qabaatlı insanlar sımarış eteler. Bugün öyle vaziyetteler, olar bugün sımarış eteler. Bu qadiler de o sımarışnı yerine ketmege ketirmege tırışalar, amma er şey olarda da olmay. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Zair ağa. Bugün biz ile bağlanıp, 26 fevral künü boyunca subetimizge qoşulğanıñız içün. Alla razı olsun. Qurultay Merkeziy seçim komissiyonınıñ reisi Zair Smedlâyev biz ile Skype vastası ile bağlandı, ürmetli seyirciler, ve 26 fevral künü olıp keçken adiseler ve bu adiselerniñ neticeleri aqqında bizler ile beraberlikte meraqlı subetni yürsetti. Biz ise programmamızğa devam eter ekende şunı qayd etmege ister edim, raatlıq künleri Türkiyeniñ bir çoq şeerlerinde çeşit türlü aktsiyalar keçirilgen edi. Bu aktsiyalarnıñ, elbette ki, birinciden Qırımğa bağışlandı ve aktsiyada iştirak etken pervasız olmağan em türk vatandaşları, em qırımtatar diasporasınıñ vekilleri çeşit türlü şiarlarnen çıqıp, Rusiyeniñ Qırımdan def olmasına çağırdılar. Putin qatil olğanını ve Putinge Qırımdan ellerini çekmege bağırdılar. Bu kibi işte aktsiyada yüzlerce insanlar iştirak etti, ellerinde çeşit türlü şiarlarnen plakatlarnı tutıp, qırımtatar, türk bayraqlarını köterip, bu kibi bir marş keçirdiler, dep aytmağa mümkün. Qırımtatar diasporalarınıñ teşkil etken bu kibi aktsiyaları Türkiyede bir çoq informatsion, kütleviy informatsion neşriyatlarını celp etti. Keliñiz, baqayıq, ne bağırğanlar, ne aytqanlar. Degen bu kibi aktsiyalar Türkiyede keçirildi. Programmamıznıñ birinci qısımını böyle şekilde yekünleymiz, ürmetli seyirciler, ve ekinci qısımına keçemiz ki, ondan evel işte bu kün olıp keçken eki dane adiseni sizlerge qayd etmege ister edim. 26 fevral künü tek biz içün müim adiselernen belli olmadı. Bir çoq diger devletlerde de aynen şu kün tarihta qalğan adiseler yüz bergen. Misal olaraq, şu kün Kuveytte devlet bayramı qayd etile. Bu devletniñ eñ büyük milliy bayramlarından biri sayıla ve 26 fevral künü er sene qayd etile. Onıñ manası şunda ki, 1991 senesi El Kuveyt Iraq ordusınıñ askerlerinden ve işğalinden boşatılğan. Malüm olğanı kibi, bundan yedi-sekiz ay evelsi Iraq prezidenti Saddam Huseyn El Kuveytni olarnıñ petrolini hırsızlağanında qabaatlap, Kuveytke ücüm etti ve neticede Kuveytni işğal etti özüniñ petrolini qorçalamağa içün. Lâkin er şey Kuveytniñ strategik zona olğanı sebebinden ve anda işte bir çoq petrol olğanı sebebinden deñişti. Evelden Büyük Britaniyadan koloniya olğan El Kuveyt öz vaqıtları, yani bu seneleri daa Büyük Britaniyağa boysuna edi dep aytmağa mümkün. Britaniya içün bu işğal iç te işte faydalı ve güzel olmadı. İşte bu sebepten neticede Iraqtan Kuveytni boşatmaq içün Büyük Britaniya, Amerika Qoşma Ştatları ğarbiy koalitsiyanı toplap, Burya v pustıne dep adlandırılğan operatsiyanı başlattı. Neticede Amerika ve Avropa askerleri El Kuveytni 6 ay içerisinde azat ettiler. Saddam Huseyinniñ ordusı ise El Kuveytten ketmege mecbur oldı. Ve şunı qayd etmege ister edim, mına köremiz ki, ürmetli seyirciler, bugün de bugün bir de bir territoriyanıñ emiyeti strategik zona olğanınen belgilenip qala, çünki eger ki El Kuveyt de belki de böyle strategik zona olıp, bir çoq böyle belli kibi petrol saqlağan bir topraqlardan biri olmasa edi, ğarbiy koalitsiya oña iç kirer edimi degen sual peyda ola ve belki de bu işğal da çoq yıllarğa çozula bile edi. Lâkin işte öyle olmadı. Aytı 6 ay içerisinde ğarbiy koalitsiya El Kuveytni Saddam Huseynden azat etti. Neticede bir çoq Iraq askerleri elâk oldılar, lâkin olar qaytqanda, yani El Kuveytten çıqqanda, kene de yaqqan topraq degen arbiy taktikanı qullandılar. Bu bilmegenler içün bu işte çıqqanı vaqıt çoq belli strategik petrol binalarınıñ yaqıluvı ile belli oldı. Bunen beraberlikte daa bir adiseni qayd etmege ister edim, bugün Azerbaycanda Hocalı qurbanlarınıñ hatıra künü, matem künü sayıla, çünki o seneleri, 1992 senesi, anen şu kün, fevralniñ 26-sında Dağlıq Qarabağda başlanğan cenkte ermeni askerleri Hocalı azeri köyüne ücüm ettiler. Neticede bir çoq yerli sakinler vahşiyce öldürildi. Tahminen 500 insan vahşiyce öldürildi, aytqanıma köre, 700ge yaqın yaralandı ve 200den ziyade azeri vatandaşı ğayıp olğanlar sırasında. Şunı qayd etmeli ki, doqsanıncı senelerniñ başında Hocalıda yüz bergen adiseler umumen Kavkazda yüz bergen eñ deşetli etnik temizlev olğan. Ermenistan ve Azerbaycan cenkine yol açqan Dağlı Qarabağda adiseler böyle şekilde başlanılğan edi. Şunı da qayd etmege ister edim, ürmetli seyirciler, bu soñradan, yani Ermenistan Qarabağnı işğal etkeninden soñra Dağlı Qarabağ özüni cumhuriyet olaraq ilân etti. Bugün de bugün o özüni işte cumhuriyet olaraq taqdim etmege tırışa. Lâkin bu cumhuriyetni tek Ermenistan, Abhaziya, Cenübiy Osetiya ve Pridnestrovye qabul etti. Yani qabul etilmegen bu cumhuriyetler, söz sırası Osetiya, Pridnestrovye ve Abhaziya, bir-birini qabul etkenini işte köremiz. Uyğun iç bir devlet bu cumhuriyetni bugün de bugün qabul etmegen. Ve programmamıznıñ ekinci qısımına endi künniñ tarihından soñra keçsek, ürmetli seyirciler, bugün biraz bizde böyle deñişmeler oldı. Raatlıq künlerinde olıp keçken adiseler ile men devam etmege ister edim. Çünki Qırım birdemligi özüniñ Feysbuk saifesinde tünevin böyle haberni bergen ki, işte Hansarayda yüz bergen adiselerge qarşı bir qırımtatar qadını bir kişilik narazılıqnen çıqqan. Bu bir kişilik narazılıqnen çıqqan qırımtatar qadınını uquq qoruyıcı organları yaqalağan ve merkezge alıp ketkenler. Şunı qayd etmege ister edim, bir kişilik narazılıqlar Rusiye qanunına köre yasaq degil, er bir insan özüniñ narazılıqnı bir kişilik aktsiyanen taqdim ete bile. Lâkin tecribege baqsaq biz köremiz, bugünde-bugün yarımadada olıp keçken bir kişilik aktsiyalar, narazılıqlar kene de uquq tarafından iz etilgen. İşte qadınnı yaqalağanlar, o Hansarayda yapılğan bu sözde restavratsiyağa qarşı çıqqan ve onıñ izaatlarını diñleyik. Selâm aleyküm, adım Elmaz. Я вышла сегодня с одиночным пикетом на территорию, вернее, возле территории Ханского дворца, чтобы высказать свое мнение касательно вопиющего вандализма, который маскирует под словом реставрация, которая проходит на Ханском дворце. Мы уже увидели, что росписи повреждены, балки распилены и сняты, черепица вся вывезена и будет меняться на, на черепицу неручной работы, заводскую. Наш памятник архитектуры XVI века разрушают самым скверным образом. Мы не можем молчать. И я не смогла молчать, поэтому я приняла решение, что нужно выйти с одиночным пикетом. Это моя точка зрения, я так считаю. Sağ oluñız. А что впоследствии? Да, во время того, как я стояла со своим плакатом, могу уточнить, что на нем было написано «Руки прочь от ханского дворца, вандализм, преступление, Save Хан-Сарай». Рядом со мной припарковался автомобиль, из него выбежала женщина и мужчина, набросились на меня с нецензурной лексикой, начали меня оскорблять, сказали, что я не имею права стоять здесь с этим плакатом и требовать какого-то прекращения реставрации. В общем, ничего адекватного я от них не услышала. Люди, которые находились недалеко от меня, вступились за меня и вызвали отряд полиции. Заявление на этих людей я пишу. И оно уже написано. Sağ oluñız. Selâm aleyküm. Меня зовут Эмиль, мы занимаемся правозащитной деятельностью. Когда мы узнали, что Ильмаз, находясь возле Ханского дворца, ее ну, право на одиночный пикет было нарушено, мы выехали, ну, чтобы оказать всяческую юридическую поддержку. Сейчас находимся у здания полиции и э, написали заявление на людей, которые сорвали одиночный пикет. Degen izaatlarnı bergenler bizim vatandaşlarımız, ürmetli seyirciler, ve körgeniñiz kibi, endi bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan vatandaşlarımıznı zaten tecribe ile qullansaq, bu kibi areketlerge marum qaldıralar ve körgeniñiz kibi, Han sarayınıñ şimdi vaziyetine pervasız olmağan vatandaşlarımız bar ve o meni seyir etken şimdi çoqsuları da böyle pervasız olmağanına Eminim, o sebepten bu munasebet ile büyükten-büyük teşekkürler pervasız ve lâqayt qalmağan vatandaşlarımızğa ifade etmege ister edim. Programmamıznı ise devam etemiz. Bizim studiyamızğa musafirimiz qoşulacaq edi, lâkin kelip olamadı, ne yazıq ki, bizim programmamızğa. Ümüt etemiz, kelecek bizim yayınlarımızda endi bu studiyağa teşrif buyurıp, meraqlı meseleler aqqında subetlerni yürsetecektir. Men ise şunı qayd etmege ister edim, ürmetli seyirciler, raatlıq künleri devamında Qırım birdemligi teşkilâtınıñ toplaşuvı olıp keçken edi. Malüm olğanı kibi, Qırım birdemligi eki aftada, eki ayda bir kere toplaşa ve bu toplaşuvlar neticesinde olar eki afta devamında yüz bergen adiseler neden ibaret olğanını muzakere eteler ki, Facebook saifesine Qırım birdemligi teşkilâtı olğan toplaşuvdan fotolarnı yerleştirdi. Keliñiz, beraberlikte baqayıq, rejissörlarımızdan rica etem olarnı köstermege. Mına mında Köremiz, yüzlerce qırımtatarları toplaşqan ve çeşit meselelerni muzakere etmege başlağanlar. Qırım birdemliginiñ koordinatorları masa başında advokatlar Edem Semedlâyev, Emil Kürbedinov, Ayder Azamatov, Siyasiy mabuslerniñ ömür arqadaşları da anda bulunğanını köremiz. Qırım birdemligi toplaşuvında olar eki ay içersinde yapılğan repressiyalar aqqında muzakere etip, toplaşuvnı duanen başlap, duanen de yekünlediler. Anda bir çoq qırımtatarlar, em pervasız olmağanlar da toplaştı. Hususan, aktsiyada, yani bu toplaşuvda bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken qırımtatarlarnıñ vaziyetlerni muzakere etildi. Advokatlarnıñ bildirgenine köre, işte aman-aman endi episi mahkemeler endi yekünlengen, tek işte bir qaç mahkeme qalğan. Malüm olğanı kibi, keçken sefer Qırım birdemligi teşkilâtınıñ toplaşuvı Sudaqta ötkerilgen edi ve o vaqıt toplaşuv ötkerilgeni vaqıt toplaşuvnı işğalciler onlarca işte özüniñ uquq qoruyıcı hadimleri ile beraberlikte basıp kirdiler ve toplaşuvnıñ keçirilmesine keder etmege istegenler. Lâkin bu olmadı, qırımtatarları toplaşuvnı keçirmege kene de qarar aldılar. Bu toplaşuv, Allaha şükür, öyle adiseler olmazdan keçti, güzel keçti, bildireler Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azaları. Olarnıñ aytqanına köre, hususan bu kere marafonnıñ ketişatı aqqında da muzakere ettiler ki, malüm olğanı kibi, Qırım marafonı endi devam ete ve koordinatorlarnıñ bildirgenine köre, endi eki million ruble toplanğan ve bir kişilik narazılıqlarda qabaatlanğan qırımtatarlarınıñ endi para cöremeleri ödelmesi azırdır. Bu kere de olar bu kibi cöremelerni işte on rublelik kapiklernen tölemege azır ekenler, dep bildire Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azaları. İşte, bu mesele ile bağlı bizim studiyamızğa da kelecek yayınlarımızda musafirler qoşulması planlaştırıla, ürmetli seyirciler, ve siz de olarğa lâqayt qalmayıp. Qoşula bilesiñiz ve Qırım marafonı da devam ete, anda da qoşulmağa imkânıñız bardır. Bizim programmamıznıñ ise yekünlenmesine on daqqa qalar ekende, sizler ile beraberlikte keliñiz soñki haberler da neden ibaret olğanını beraberlikte muzakere eteyik. Suriyeniñ Şarqiy Guta şeerinde acele gumanitar kiriş açılmalı. Buna Birleşken Milletler Baş kâtibiniñ Suriye meseleleri vekili zıddiyet taraflarını çağırdı. Onıñ beyanatı Jenevada Birleşken Milletlerniñ temsilcisi tarafından aydınlatılğan eken. Suriyede zıddiyet devam etmemesi içün kefil olğan Rusiye, İran ve Türkiye toplaşıp, zıddiyetniñ çoqlaşılması alanlarını ğayrıdan tiklemege çağıra ekenler. Şarhiy Guta keçken sene mayıs ayında böyle bir işte zıddiyet statusını alğan eken. Bugün bu künleri Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurası Suriye meselesini kene baqmağa planlaştırıla. Laf Suriyede 30 künlük ateşkes rejiminiñ tiklenmesi aqqında kete. Malüm olğanı kibi, keçen vaqıtları Suriyede kene de dört yüzden ziyade yerli sakinler elâk olıp öldürilgen edi. Спецпосланник Генерального секретаря ООН по Сирії Стафан де Містура знову заявляє, гуманітарна ситуація з цивільним населенням у Східній Гуті жахлива. Тому потрібно припинити вогонь, важке бомбардування як Східної Гути, так і Дамаска. Де Містура знову закликає встановити зони деескалації, щоб не допустити повторення трагедії в Алеппо. İşte, alınğan soñki malümatlarğa köre, bugünde-bugün Suriyede yüz bergen adiseler ve zıddiyet da devam ete, yerli sakinlerniñ elâk oluvına, ne yazıq ki, iç kimse ög alıp olamay. Клініка, в якій я працюю, відносно укріплена, вона під землею, адже на горі не можна знаходитись навіть 15 хвилин. Ve soñki daa bir levhanı sizlerge taqdim etmege ister edik. Eger ki aslında bu episi umumiy aziyeselerge böyle biraz köz taşlasaq, böyle neticeler çıqa ki, ki bu aqta bir çoq siyasetçiler ve ekspertler bildire, yañı suvuq cenk, yani Rusiye öz bu kibi areketlerinen bütün dünyanı yañı suvuq cenkke ite. Moskva, Merkeziy ve Cenübiy-Şarqiy Avropa devletleri arasında bu kibi dava çıqarmağa tırışa eken. İşte, böyle kibi fikirni Halqara telükesizlik forumında bulunğan ekspertler bildirdiler. Keçenleri anda bir qaç memleketniñ temsilcileri iştirak etti. Olar Rusiye sıñırda ve Qara ve Baltiya deñizlerinde askerlerniñ sayısını arttırğanını haber ettiler ve bunen beraberlikte informatsion kibi cenkni alıp barğanını bildirdiler. İşte bu kibi forumlarda bizim mühbirlerimiz er daim iştirak eteler. Keliñiz, bu aqta levhanı seyir eteyik. Baltiya, Qara deñiz regionlarınıñ memleket vekilleri bir masa başında toplaştı. Bular, Ukraina, Latviya, Romaniya, Moldova ve Beyaz Rusiyeniñ sabıq prezidentleri ve devlet memurlarıdır. Esas mesele, regiondaki telükesizliktir, o, Rusiyeniñ istilâsınen bağlı. Forum iştirakçileri vaziyet kerginleşkenini qayd ete. Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ sabıq kâtibi Vladimir Garbulin dey ki, Rusiye sıñırda ve Qara ve Baltiya deñizlerindeki askerlerniñ sayısını arttıra ve informatsion gibrid cenklerini alıp bara. Moskva ispıtıvaet nezdorovıy azart v popıtkah peressorit mejdu soboy gosudarstva Tsentralnoy i Yugo-Vostoçnoy Evropı. Dlâ etogo ona ispolzuet spornıye momentı istorii и сепаратистские идеи, и не без успеха. Для этого используются вмешательство в избирательные процессы, дестабилизация демократических институтов, специальные службы, экономическое давление, энергетическая зависимость, информационно-психологические операции. Ukrainadaki barışıqnıñ 90 fayızı Amerika Birleşken Devletlerine bağlıdır, dep qayd etti Donbasstaki vaziyetni al etüv üç taraflama gruppasınıñ Ukraina vekili Leonid Kuçma. O, Ukraina dünya siyasetiniñ arqasında qaldı, dep ayttı. Bu 2008 senesi olğan edi, o vaqıt avropalılar Vladimir Putinniñ Ukraina degen bir şey yoq laflarına qulaq asmağan edi. И все, наверное, помнят многие слова Путина, что украинской нации вообще-то такой не существует практически. И второе, и государства-то Украины нет. Он поэтому сегодня так ведет. Так я европейцам нашим задал простой вопрос. Почему европейцы все промолчали на эти слова Путина? Asırnıñ çerigi içinde Rusiye eñ azından altı silâlı zıddiyetke kirişken edi. Eski sovetlerge ait Dağlıq Qarabağ, Osetiya, Abhaziya, Pridnestrovye ve soñ olaraq Qırım ve Donbass, dep qayd etti sabıq prezident Viktor Yuşçenko. Topraqlarımıznıñ Ukrainağa nasıl qaytarılacağını kimse bilmey, dey Yuşçenko, lâkin ğarbiy memleketler Qırım işğalini bir vaqıt tanımaycaq, dep qayd etti Latviyanıñ yedinci prezidenti Valdis Zatlers. O emin ki, Qırım Ukrainağa qaytar. Мир настолько меняется, да, что прогноз можно давать 2, 3, максимум 5 лет. Чтобы смотреть дальше, в будущее, надо иметь визию или немножко даже фантазию. Не надо бояться этого. Да. А визия и фантазия очень простая. Крым один день вернется в состав Украины. Qırımnıñ işğalden azat etilmesi Donbassnı qaytaruv esnasınen qıyaslanmamalı, dey Ukrainanıñ birinci prezidenti Leonid Kravçuk. O, Qırım Donbasstaki cenk ile aynı sırada olamaz, dep qayd etti. Якщо ситуація в Росії буде погіршуватись, то вона не справиться з Кримом. Таким чином, те, що робить сьогодні Росія, там, хоче перетворити Крим в військову базу або ще щось, це означає, що вона не має ресурсу і не має точної, ясної позиції, стратегії по відношенню до Криму. Ukrainanıñ birinci prezidenti Anayasa Ukraina terkibindeki qırımtatar muhtariyetiniñ statusınen bağlı maddenen toldurılmalı dep tüşüne. Elvina Seytbulayeva, Viktoriya Boyko, Maksim Kondratenko, Zaman, ATR. Degen levhanı beraberlikte seyir ettik, ürmetli seyirciler, ve saba programmasını endi yazıq ki yekünlemek mecburiyetindemiz. 55 daqqa devamında sizle beraberlikte men Gülsum Halilova bulundım ve bugün aslında elbette ki programmalar ve Zaman informatsion programmaları neticesi devamında olıp keçken 4 yıl evelsi olıp keçken adiseler aqqında haber berilecektir. Bu künni unutmayıq, ürmetli seyirciler, bu kün bizim serbest şekilde Qırımda serbest şekilde 4 yıl içerisinde toplanğan soñki böyle mitingimiz edi. Ve men ümüt etem ki, kelecekte da bir qaç vaqıttan soñra biz kene de beraberlikte bu kibi mitinglerde toplaşıp, endi Ukraina bütünligine degil de, işte 18 mayıs qırımtatar halqınıñ matem kününi serbest şekilde yarımadamızda keçirermiz ve bu yarımada endi em siyasiy ceetten, em iqtisadiy ceetten, endi devlet tarafından qırımtatarlarnıñ toprağı o kün endi ilân etilir ve berilir. Ve bu munasebet ile biz balaban meydanlarğa çıqıp, bu künni, ümüt etem, qayd etermiz. O sebepten, ürmetli seyirciler, dört yıl, elbette ki, büyük bir müddet, lâkin menim tüşünceme köre, yaqın zamanlarda kene de biz küçlü ve quvetli halq olğanımızdan, olıp keçken episi manialardan keçip, yaqın zamanda istiqlâlge istiqametimizni belgilep, istiqbalimizge büyük bir yol alarmız ve çıqarmız. Saba programması bazarertesi künü özüniñ yayınını yekünledi. Biz ile oluñız, yarın saba körüşkence, ve şimdi Zaman programmasını seyir etiñiz. Soñra bu studiyada Aleksandra Senko sizlerge soñki haberlerni taqdim etecektir. ATRden ayırılmañız.